Haino hai lamsogo joto lukuno tiyari hadwi koktwmao. Chwng jotono saimano miya cha salo 37 Rishyamukgo bubagrani kaisa luku kuthum panda wngmani. Phiya a panda wngya swkang tamo patimung patikha kebo sai de man? A luku kuthum panda wngya swkang bubagrani sengkrak bodolrok borokni pandano mwchang rwna bagwi bubagrani photo, poster tei flag rok a school ground o borok tiyar khaiwi mwchang rwi kai tongmani jorao eba kaijak a jorao samung sitra tangnai rok borokni flag rok tei poster rok bebakno sichigwi sokogwi manwi hamya damani eba khibimani jaga rogo borok rwngwi nosto khaiwi borok rwi rwbaikha. Hasteo chongmari wngmani abo election commissioner rokni sakhlaimungo abo hai samung sitra eba violence rok jate wngya na twi hwnwi sakhlaijakmani tongo. Phiya borok tamoni ba hakhe khlai khna? Phaidi a kokno twiwi o 37 Rishyamukni YTF bodol rok tamo sakha chwng phaidi sisuk nainai laiwano. Khe chwng tini 37 Rishyamuk o kaisa lukuthum panda khlaina hwnwi chwng miyani simi chwng Krishnanagar marni simi Rishyamuk jora chwng flag rok kaikha, hinkhe chwng poster rokbo chwng khaikha lama lama o. Hinkhe tini phungo chwng ekta chwng guri naimani, kaisa chini poster no, chini Maharaja ni poster no sisiwi flag rok no sukuk paigena joto bolong rogo khitar paijak. Sabole sisi habono? Obole BJP ni bai bahini rok borok no khlaigo. Chwng asa khlaigo, chwng tabukso jora mungsa borok no chwng sayakho. Mungsabo chwng abo hingyakho, chwng tabukbo chwng santi babe chwng omo lukuthum pandano chwng success khlaina hwnwi chwng chini youth rok omo hai khlaikhe chwng kuthum laikhe chwng tongo. Abo chwng joto no norok mapri no nugwi mano, abo chwng joto poster rok, hwnkhe flag rok, 200 250 chwng flag kaimani rasta rasta bo joto khitar paijak omo haino. Bolai sini tamo hwnai ha bubagra se. Bini tamo hwnai je samung sitra tangnai rok, tamoni bagwi bini je poster no sisi khwinai ha, nwng bini bagwi tamo message rwnai je kubunni party rokno? Ang borokno message rwna muchugo, omo hai khe jate omo hai ta khaithung borok. Bobiswti rok omo hai khe, omo hai khe lukuthum panda khlai brum brum omo hai rokno je BJP ni je thimrang rok omo hai khlai flag rokno omo hai ta sukungthung. Ang borokno sana muchungo, chwng bai baksa jodi omo hai khlai tei waisa jodi chwng omo hai khe chwng khlaijak nungkha hinkhe chini youth rok eba khe chini sikla rok borok tongglak naigwi tongglak hinwi chwng kha uansukgo.